La siguiente técnica de manipulación emocional se llama hoovering. No sé si se acuerdan que Hoover era una marca de electrodomésticos. Hace mucho, en mi época todavía, los que son más jóvenes no lo recordarán o no lo habrán conocido. Pero no sé si recuerdan ese de las lavadoras, ¿no? Que la mamá decía, Juanito, ¿quién crees que lava la ropa? Y el niño decía, Hoover. Muy bien. Bueno, Hoover no nada más hacía lavadoras, también hacía aspiradoras. Y de ahí viene esto. La palabra hoovering viene de aspirar.